Paipai niphai kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council Education Minister EM akehai Richard Tokbi lapen alangli staff atum pen Diphu along government keparlopon lo charli ahem mate school humri damlo. Alanglitum teacher attendance lang pen school vang ma vangve ma lapen kacharli osomar atum thek ma thekthe ma lapen school infrastructure haihui pen danglok kejun alang do ma ave ma, mid day meal pi ma pipe ma lapen desk benches, school compound cleanliness koson ma pu haihui pini kechengsi DAV High School, DAV LP School, Rongnihang LP ME School, Diphu Govt Girls High School lapen Diphu Govt Boys High School pini alanglitum humri damlo. Lapen kavelang ahormu kopisi ta nanglang ma pu haihui arjupon pen tokponlo. Sonsi pini ke apor komhek pen ajok Diphu along do-an school tame pale un-edetlo, lasi akaprek arni tame humri dam lapen kosonsi education ahin kepamesenji lapen kepaphrangpon unji ma pu pen un-an ke bor-iponpo pusi akehai Richard Tokbi ningjepon. Lapen Diphu det kalisi do-an a-block along tame humri dam lapen kelang damji aphan pini pen alanglitum pangchengponlo. Lapen pini kelang dam an school pen kemesen lapen kangthirvet school ke Diphu Govt Girls pen Govt Boys henlo puta ningjepon. Tarik kethom ni pen ni itum quality education mesenji aphan arnisi itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli pen laso awareness program ingpupondet pen ke itum sudden visit abang Lumbajong block along chengponlo. Itum penang school DAV LP school pen chenglo, higher secondary do-an problem ko dak semi thekpon damlo, lapen Rongnihang LP school pen ha high school an, Girl High School pini thekdam, non Govt Boys High School, sai higher secondary an semi nang. Itum dak headquarter along amatsi do, penang an adim along kesung si thekpon longlo. So dak keklempon thek pameji kevangji arni abang laso 3 years plan along jate je reformation aphan itum CEM sir ahirjume akahon pen kaitame nangthan je education abang pachelarpon thekji aphan klempon tha. So keklempon adai to neliphan nai neli nuvet yuni team kadokave nangchelangdun pensi pini arni semi itum education officers atum pen chingki chethan pen itum apor adim along along damponlo lapen thekpon longlo. Penang an adim along bang ke kejun alang a-problem pen chenglo, kedo bench desk kave ta do, ning duk alam Diphu angbong si. Sitame theklo, nangkevangji ang angbong sitame itum klemponpo, klempon nangji akam do-an. Lapen main abang ke itum matric result abang koson pensi itum kapamesen thekji ma. Foundation level an abang itum bor-iponbom. Non primary level along LP school atum aphan. Main ke teachers, parents lapen student atum parents meet doma ave ma, kachingki kachingvai laso abang doma ave ma, SMDC atum quarterly meeting doma ave ma, kachingvaipon doma ave ma, lahai kadokave langponlo lapen attendance, teachers attendance register neli check lapen atum kone SMDC a-register resolution sitame neli checklo, lahai kadokave langpon. Lapen penang an thekpon longlo. Lasi kevangji non dak an ke Govt Boys an theklonglo, itum dak abang ke ning karong adim abang ke lahai. News Desk, News 24 into 7.